Luyos kainit sa adlaw, guys. Sa baybay ko ni agi, guys. Kay arang mainita, nagpalandong ko, guys, gapangin. Hello guys, good morning. Ning time guys, sugo sa akong trabaho. Bisag udtong init kaayo udto. Nanimbang kog mga bata guys sa arang inita. Panana sa among pagpanimbang guys. Mao na nga gisugabang jud nako ang kainit sa adlaw. Og tungod sa kainit ani guys, mo agi lamang ko sa may baybay. Baybay lamang ko ang agi ani guys kay hangin. Padulong na ko ani ni uli sa among mismong panimalay guys. So diri na ko agi sa baybay. Dili pa man kaida ko ang dagat. So dire ko agi sa baybay guys, namasin ko kay aron madali lagi ko pag-abot araw pong inita. Mo ni nakalabay ko aning dapita guys. Kaluoy ba inton sa balay? Gianod sa bagyong Udit. Tungod sa may uwan na sa among lugar guys, ang mga firms ani. May ako nakita guys nga nilampay na pagbalik. Sa una ani guys, tungod sa kainit nga upaw ni, karon ni balik na pagka lampong sa mga dahon. Kini day nga firms guys, kung init murag mo sunod po ni siya sa kainit sa adlaw, mga puspos, ma-brown. Karon kay ting-uwan na po sa among lugar, ni green na pug balik, nindot na po kay tan-awon ang mga firms nga nanapot nining maong punuan sa kahoy. So kani nga firms guys, do na kuno ni dakong kapuslanan. Murag herbal gihapon wa kay ko katugon unsay dapatan ani guys, basta kay usa kuno ni ka herbal. Nitubo ni siya guys sa daplin sa baybayon. Usa ka akasya nga gitaptan sa daghan nga mga nindot nga firms. Ngan laman firms kab o unsa pa kay ngan sa uban niini guys, basta kay nindot kay tan-awon. May mo siya nimong adorno. Tagsara po na diri sa among dapit guys. Dili tanan taptan aning firms. Talagsaon ra. Ambot lang sa laing lugar kung daghan ba ni. Basta kay diri sa among baybay, gamay ra gajud ni kaadyo sila. Ani rang dapita guys, mo dunay firms nga gatubang sa dagat. Adi sumo guys. Ang mga dahon baga. Bisan tuod og maabot na ang iyang punuan sa dagat. Nagpabiling gihapon ning maong akasya guys. Mabuhi gihapon siya. Tuwag kay kining akasya di ay pwede sa suba, pwede sa daplin sa baybay. Mabuhi dahil ning punuan sa akasya.
Makhatag gyud po siya glandong guys sa mamasilong niini labi na sa mga tawo nga mananagat. Makahatag gihapon og kalipay sa mga taong mosilong ning maong kahoy guys. O guys, nagpasalamat kog dako guys sa pag silip ninyo sa akong mga videos. Sa way puas nga pagtanaw guys. Salamat kaninyong tanan og ako moingon. Bye-bye.